Бүөтүр Ньукулаайабыс Данилов уонна Лэгэнтэй Баһылайбыс Күөгүлэп иккиэн чугас-чугас алааска олороннор оҕо саастарын ыыппыттара, бииргэ оонньоон-көрүлээн, сүүрэн-көтөн улааппыт оҕолор. Кинилэр маай бырааһынньыгар Отто эбэҕэ бырааһынньыкка тиийэннэр кылыйан, куобахтаан, ыстаҥалаан дьону көххө, дьону көҕүлүүллэр этэ. Оннук сытыы уолаттар этэ. Онтон Бүөтүр Ньукулаевич улаатан, киһи-хара буолан, бэйэтин нэһилиэгэр үлэһитинэн оҕо сааһыттан сылдьыбыта. Бу сылдьан дьон убаастабылын ылан, дьоҥҥо ытыктатан, үлэһит уол сылдьар диэннэр председатель оҥороллор. Онно кини үчүгэйдик үлэлээн Оройуоҥҥа биллэр-көстөр үлэһит дьоннордоох, ситиһиилээх холкуос буолар. Набиятын Ньукулаевич кэлин 46 сыллаахха балыктаах хаҥа Кыһыл кэккэ. Холкуостары холбоон Сыырдаахха босуолак оҥороллор. Онно Кыһыл түмсүү үс холкуоһу холбуур. Ону Сыырдаахтарын сүбэлэһэннэр Сыырдаах күөлүн куулатын солооммут, босуолак оҥостуохпут диэннэр Сүөдэр Дьэкимиэп Сүөдэри уонна Сүөдэр Силэпсиэби Бакаачан Бүөтүрү, Бүөтүр Кулаһынньыкыбы диэтилэр улахан туруук үлэһиттэри мунньан сири солооннор босуолак тэрийэллэр. Бу тэрийэннэр тута алаастартан дьиэлэри көһөттөөн биэс-алта дьиэни биирдэ аҕалан дьэндэтэн кэбиһэллэр. Онтон улам-улам кэҥэтэн, босуолактарын кэҥэтэн, дьону сүөһүнү тардан, Ийэтин Ньукулаевич куоратынан онон-манан сылдьан үлэһити булаттыыр. Бу булаттаан тутуу үлэһиттэрин биригээдэтин таһааран Боппуоп, Дьөгүөр Боппуоп аҕатынаан тахханнар уонна ону кытта икки киһи тахсыһан дьиэ туталлар. Бу дьиэлэри иккилии хаһаайыстыба кинэн улахан тииппэбэй дьиэ оҥоттуур холбоо. Ону этэр этэ босуолак харааныттан тупсаҕай буолара наада көстүүлээх. Иккиһинэн буоллаҕына үлэтигэр барыстаах диэн кини дьиэни холбуу тутарын наһаа астынар кэпсиирэ. Онтон кэлин Дьон бөҕө тардыллан, үлэһит бөҕө үөлэн үрдүгэр хотон тутар, онтон арҕаа биир хотону тутар, онон сүөһүлэрэ аллараа биир тииппэбэй хотону тутар. Онтон тутан дьэ өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн уопсайынан сокуон тахсыбыта. Биэһэн биир сыллаахха. Быһыллаахха Бүөтүр Ньукулаайабыс икки бөдүүһүн холбуурга адьас турунан туран кини онно элбэхтик сүүрбүтэ-көппүтэ, агитация бөҕөнү ыыппыта. Биһиги икки бөдүүстэрэ Бэрт Хара иһиэннэрэ буоллахпыт, Бэрт Хара удьуордарын оҕолорбутун бииргэ түмүөҕүн, ыччаттарбытын кэнэҕэскигэ кэскиллээх дьон булуохтара диэн оҕонньор дьэ Үөлэһэбэ холкуоска оччотооҕуга Лэгэнтэй Баһылайабыс председателинэн үлэлиир кэмэ этэ. Онно киэһэ бу тиийэр, бу сарсыарда тиийэр. Кини элбэхтик дьону агитациялаан, элбэхтик үөрэтэн, оччотооҕу Үөлэһэбэ холкуос бэйэтин кыанар от курдук сэрии кэнниттэн от курдук үчүгэйдик үүнэн, үчүгэй үлэһиттэрдээх өрөспүүбүлүкэ тиийэн биллэр үлэһиттэр Ульяна Борокуокаевна кини салалтатынан, кини бачыымын өрө көтөҕөннөр Уусаптар Елисавета Ивановна Бурцева, Мария Гаврильевна Бурхова уонна Данилова Матрена эдэр кыыс, эдэр ыччат сүөһү көрүүтүгэр. Ону таһынан Түмэппий Быысап Түмэппий сылгыһыт оччолорго Верховнай Совет депутатыгар тиийэ үүммүт Данилова Евгения Николаевна Верховнай Совет депутатынан биэһэн биир сыллаахха быыбардаммыта. Онон үчүгэй үлэһит дьоннордоох холкуос үлэһиттэрэ биһиги бэйэбит уйуттанан олоруохпутун сөп диэннэр сөбүлэспэккэлэр элбэх бириэмэни ыыппыттара. Онно хайдыһыы бөҕө барбыта. Онон ордук сибээстээн ол саҕана норуот кыччымаларын ыыта уолан, аччаан, уунан биһи моһуоктанабыт диэннэр сибээстээн Лэгэнтэй Баһылайбыс дьэ Бүөтүр Ньукулаайабыстыын үчүгэйдик сүбэлэһэннэр, былааннананнар дьэ иккиэн тыл-тылларыгар киирсэннэр сөбүлэһэллэр. Онтон дьэ холбоһор мунньахха Оройуонтан хотуһап таххыбыта. Онно Бүөтүр Ньукулаайабыс тиийбитэ. Онно дьэ тыл бөҕө этиллибитэ икки өттүттэн. Уопсайынан онно быыба улахан куоластааһыҥҥа куоластыыр бырааптаах киһи барытын дьэ тарданнар Онон куолаһынан кыайан бэлиэтэ холкуоска холбоһуу тахсыбыта. Инньэ гынан Леонтий Михайлович уопсайынан бэбиэдэҕэ манна кэлии сөбүлүүр, астынар этэ. Уопсайынан кэнэҕэски олоҕу кинилэр улаханнык ырыталлара, толкуйдууллара. Ол курдук дьэ холбоһуу буолан хаалар. Бастакытынан Елисавета Ивановна Бусова ити-хаас сүөһүтүн тайааркабыт көһөн кэлэр. Ол кэлэн тута дьиэтин Бүөтүр Ньукулаайабыс атынан оҕуһунан көтүттэрэн, тутуу үлэһиттэринэн аҕалан аҕыйах кэм иһигэр дьиэтин туруоран кэбиһэллэр. Дьэ ити курдук холбоспуттара. Онно Сыырдаахха кэлэн Сыырдааҕы дөксө сайыннарарга кэлин тутууну элбэхтик ыытарга Байаарап Өлөксөй Байааровы куораттан булан тахсан түөрт киһилээх биригээдэ тэринэннэр дьиэ бөҕөнү туппуттара. Онно элбэх уонунан ахсаанынан дьиэни туппуттара. Босуолакпыт инньэ гынан улаатан сайдан итинник баран испитэ. Онтон Бүөтүр Ньукулаайабыс кэлин быысыйдаах ити өттүгэр икки бааһынаны солотор. Бу солотор онно ол солооһунугар оскуола оҕото маһы сыыһы ыраастааһыныгар обургу оҕолор бары кыттаннар участие ылбыттара. Онно кини биир үтүөтүнэн Бүөтүр Ньукулаайабыс оҕолорго үөрэн-көтөн дьэ кэмпиэттээх, бичиэнньэлээх тиийэр. Ким үчүгэйдик үлэлээбиккэ бириэмийэ курдук дьэ ол кэмпиэтин бичиэнньэтин түҥэтэр. Онон Биһи Сыырдаахха кэлэн ити курдук үлэлээннэр Леонтий Баһылайы солбуйар председателинэн, кини сирэй председателинэн үлэлээн улахан хотоннору туппуттара. Сынньанар дьиэ, тииппэбэй улахан хотон, субай сүөһү хотоно, ыччат сүөһү хотоно тутуллубута. Онтугабыт перестройка саҕана барыта көтүллэн биирдии дьоҥҥо тарҕаммыта. Онно Бүөтүр Ньукулаайабыс Наһаа диэн онно хомойон, курутуйан тыл бөҕөнү биир мунньахха эппит сурахтааҕа. Аны туран Бүөтүр Ньукулаайабыс бэйэтэ маастардаан улахан тыраахтар массыына киирэр харааһын туттарбыта. Ол харааска ол оннугар билигин ити Хураҕа саал тутуллаары турар үһү. Онон Бүөтүр Ньукулаайабыс уопсайынан быраатыгар этэр этэ Бэттинээҕин Гаврил Николаевичка бу эрдэ эһиги саҕалаатыгыт, сүөһүгүтүн ааскытын эрдэ ыстыгыт уонна бу баар сэби көтүрүү сэбэ суох этэ инники кэскилгитин өйдөөбөтөххүт диэн оҕонньор сөбүлэспэт тылларын иһитиннэрбит этэ. Бүөтүн Ньукулаайабыс уопсайынан оҕону кытта оҕо, дьахтары кытта дьахтар эппит тылын хайаан даҕаны толотторор ирдэбиллээх дьоҥҥо ытыктатар, убаастатар улахан баһылык киһи этэ. Онтон бу үлэлии сылдьаннар Лэгэнтэй Баһылайабыс ыалдьан бүрүстүк Орочокуут диэн ыарыынан ыалдьан босхонноон хаалбыта. Онтон председателиттэн тохтоон хаалта. Ону Бүөтүр Ньукулаайабыс Данилов Ленин уордьанын ылыытыгар элбэх үлэ-хамнас көрдөрүү дояркаларга да хонуу үлэһиттэригэр үлэтэ көрдөрүүтэ үрдүк үүнүүнү ылан сүөһүттэн үрдүк бородууксуйаны ылан өрөспүүбүлүкэҕэ биллэр-көстөр үлэһит буолан миллиардер холкуос ахсаатыгар сопхуос холкуос ахсаатыгар кииртэрэ. Манна кинини уордьанын туттарыыларыгар өрөспүүбүлүкэ баһылыктарыттан элбэх киһи кэлбитэ уонна соҕурууттан биир ньуучча кэлбитэ. Онно ити кэлин бибилиэтикэ буолбут дьиэҕэ хонтуора этэ, ол дьиэ сураҕа көтүллүбүт. Онно сүүсчэкэ киһи мунньустан, Ориентан председателлэр, улахан биллиилээх дояркалар, үлэһиттэр кэлбиттэрэ. Онно ол аһылыгар мин көмөлөһөөччү киһи быһыытынан быыбарга бара көмөлөспүт үтүө киһи аатыгар үлэлээбит пин улахаҥҥа биликээҥҥэ дылы киэн тутта саныыбын. Онно үчүгэй быыбарынан куорат Оруйантан Балаайа Үс остолобуой буолара тахсан, күүчүкүнэ балаайы тахсан, кини салалтатынан Евдия Уйбаановна интэрнээккэ буолар. Олор дьэ көмөлөөммөт улахан ас бырааһынньык буолбута. Манна оскуола оҕолоро Миитиннэригэр бириветственнэй тыл бөҕөнү этэн, Дьон бөҕө, кэлбит дьон тыл бөҕөнү этэннэр, оччотооҕу Халанчабыт диэн оскуола кэннигэр урукку интэринээт кэннинэн кыра маны лаабыс курдук халанчалаах этибит. Ол халанчаҕа кэлбит ыалдьыттар бары тыл бөҕөнү эппиттэрэ, эҕэрдэ бөҕөнү эҕэрдэлээбиттэрэ. Онтон ырыа-тойук буотта. Ол буолуулугар Петр Ньукулаайабыс дьону көҕүлээн чэйин диэн кини аҕалаан оһуохайдаан ыллыы сылдьар дьоннору түмэн оһуохайдаан оһуохайы тэрийбитэ. Бу тэрийиитигэр Петр Ньукулаайабыс дьоннор курдук үмүөрүһэн оһуохайдыы сырыттахтарына Петр Николаевич соҕурууттан кэлбит киһи хачайдааннар мээчик курдук киһиттэн киһиэхэ хачайдаан үөһэ аллара тыкпыттара бырахсан. Оннук Петр Николаевич үтүө аата бу билигин кини үтүө аатыгар сылдьыбыт, кини үрдүк бырааһынньыгар ыалдьыттарын көрбүт киһибин. Оччолорго мин бастайааннай үлэм суоҕа, кыра оҕолоох буоламмын, дьоннору холбуйан үлэлиир этим дояркаҕа. Онтон кэлин Петя Николаевич оо дьаҕаннахха кини үтүөтэ элбэх. Итинник өйдөбүлүнэн Лэгэнтэй Баһылайбыһы бээ ол бырааһынньыкка бириэмийэтигэр мотогасил биэртэрэ уонна биэс маһа хаччыны. Ону буоллаҕына Петр Николаевич оччолорго оҕонньор босхонноох этэр киһиэхэ кэлэн этэр: «Лэгэнтэй Баһылайбыс, дьэ, үчүгэй үлэбит иһин мин эрэ кыайыым булуо этэ, дьэ барыбыт кыайыыбыт» диэн уруйдаан-айхаллаан кэлэн астаах кэлэн оҕонньору уруйдаан-айхаллаан барбыта. Онно эппитэ: Дьэ бу биэс мөһөөҕү ийэҕэ биэриэҕим. Баран эмтэниэҕин хайа сатанарынан дии. Онтуобут оҕонньор ол бэриэмэҕэ Абалаахха баран хаалар. Ол тыла оннук хаалан хаалбыт. Онтуотун доҕоор бу Бүөтүн Ньукулаайабыс хойукка дылы Уопсайынан оҕонньорго тиксибэтэҕэ. Ону бу хойукка дылы олох ахтар этэ. Оҕолор үөрэхтэрин бүтэрдэхтэринэ биһиги куруук дьиппылыан сууйуутугар куруук оҕонньоро суох аһаабаппыт. Онно ахтан турар. Мин хайдах онно киириэх буоламмын биэрбэтэхпиттэн наһаа хомойобун дии диэн хомолтотун бырастылах аккырбыт этэн онно харатаҥы хаалбаһан кини аҥардас тылынан даҕаны биһигини онно наһаа астыннарбыта. Дьэ, онон оҕонньору мин этэбин эппит тылыгар турар сыыһатын тута киһиэхэ билинэр активнай Үчүгэй оҕонньор этэ. Быатта кэлин. Эдэр сааһыгар үлэ бөҕөнү үлэлээбит киһи. Армияттан кэлэн баран хос хонтуораҕа райсоюзка дириэктэринэн, ыртыска эмиэ инструкторынан дьэ ахтыыта элбэх буолуоҕа. Онон бэһэччи эттэххэ, Петр Николаевич биһиэхэ биллэр-көстөр үлэһит этэ. Дьон-сэргэ билигээҥҥэ дылы кырдьаҕас өттүбүт Петр Николаевич үтүөтүн куруук саныы сылдьабыт. Кини биир өттүнэн ыччаттары бииргэ түмэрин ордорор этэ. Бэрт хара сиэннэрэ. Биир буоллаҕына инники өттүгэр сайдыылаах, үөрэхтээх дьон булуохтара диэн. Онон кини сараасы холкуостары холбоон, кыра холкуостары холбоон баран араасы оскуола тэрийэр. Бу оскуола тэрийэн үс кылаастара. Ол оскуолабыт кэлин интэринээт буолта. Уонна оҕонньор биир үтүөтэ көлөһүн күнүн төлөөн куоракка дьиэ атыылаһан ити үөрэхтээх уолаттарбыт бары уопсайга ол дьиэҕэ олороннор оҕонньор үөрэттэрбит оҕолоро. Уһук Сэмэнэбис куруук ахтар этэ. Бу паабатынньыгын да туруорутугар көрсүһүүгэ даҕаны биһигини онно Илья Ильиһы, Телоградскайы, Гаврил Чаккааһыны, бэйэтин Михаил Алексееви барытын дьэ холбоон илбэт дьон оҕоттообута диэн наһаа үөрэн-көтөн ахтар этэ.